Claramente ley ta bisa bo ta bay 5 aña atras, pero e ley ta papia tambe cu bo tin cu forma un opinion. Dus e inspector di belasting tin cu forma un opinion. Anto esey e ta pone tambe riba papel. Dus no ta solamente wak den sistema, por ehempel, bay te cu 5 aña, pero tambe e tin un opinion di inspector cu basa riba lo tur cos cu e tin eynan y mirando ora nan con su comportacion fiscal ta, e ta duna ora nan su opinion. Awo, kiko el a wak, aparentemente tin un cos cu ta bisa cu su gedrag no ta bon. Y cara bon, bo comportacion, esey no kiermen cu bo no ta tin debe. Bo por tin debe, pero si bo cumpli cu ne, bo comportacion ta bon. Of bo ta bisa cu bo tin debe e ora eynan, bo no ta pagando, bo comportacion ta malo. Awo, den caso aki nan kiermen no, cu ta cosnan cu e no tabata sa. Anto, den tampoco no a cobr'e, pero nos ta lubida un cos. Señor de Mesa ta na cabes di compania nan. Ken bo tin un accountant, toch? Nos tur ta wak, e tin su amigo nan, su hende nan cu ta asesor'e, nan ta inspector nan di belasting, ta hende nan versa den belasting. Riba dje, bo ta bisa e homber aki ta un minister di finansa y un parlamentario cu a pasa e ley aki nan. Awo, cu tur informacion, bo kier bin bisami cu no a prepara su mes pa screening? Kiermen ta, si bo a prepara bo mes, lo bo a mira locual cu awor aki nan inspector nan a mira, toch? Kiermen, cu otro palabra, wak, ami no tin papel pa mi bisa bo exactamente, pero un cos mi por destila cu logica y conocimento cu ta esey ta pasando. E no tin un bon comportacion, anto awor cu nan nan ta pensa cu si nan a paga algo, bo a bisa tambe el a paga tur cos, pero si bo a paga algo, no ta kita for si bo tabata mal pagador. Kiermen e nan ta y e ora nan belastingdienst lo a pone cu e no tin un bon comportacion fiscal y nan opinion ta cu un hende asina dificilmente por bira minister. Ami ta pensa ta esey di mas logico cu un inspector por pone, paso no lubida, wak. Hende nan ta lubida, no? Esaki ta pa wak si un minister ta suficientemente responsabel, si ta apto pa bo bira minister. Abo imagina bo, bo ta pone un hende cu no ta worry cu belasting. Ai, el a lubida. Ai, e no ta sa. Kiermen ta esey ta mustra un falta di responsabilidad. Kiermen con bo ta bay anda, ora bo bay anda, cu locual cu ta e belangen e interes di pueblo. Kiermen bo ta bay laga pueblo un banda. Anto esey ta locual ta esencia di screening. Bo ta apto si of no. Y nan ta check un par di caminda, caminda nan ta bisa na, ok, na mi tal informacion, esta informador, pa mi wak si bo ta apto si of no. Anto den e caso aki, na e opinion di inspector, probablemente el a bisa cu tin e manera aki cu e actuacion aki nan, e no ta un hende cu lo por ta e minister. That's it. Esey ta. Anto nan kier bringa, nan kier ora nan pa inspector actua contra ley, nan kier pa cambia su pensamento pa suit e pensamento e ora nan di esun cu bira minister. Bo ta comprende cu e cos cu no por. Paso awe ta instituto nan di cual den ley ta duna nan autoridad pa actua conforme ley. Mañan kiko ta pasa di otro ambtenaar nan? Y ambtenaar nan cu tin cu ofrece servicio na pueblo. Kiko ta para di pueblo eynan? Kiermen aunke cu e pueblo e ambtenaar via ley mester actua di cierto manera pa cu pueblo, e minister por pone presion ariba dje pa e actua, anto den esey e ta haya perhudica e pueblo. Esey ta esencia di locual nos ta pasando, y pesey mi ta bisa ta algo insolito, nunca visto na Aruba.